Seguramente estás viendo esto y crees que es un bowl, pero no, mirá. Lo primero que te voy a mostrar es que tiene tapa, y no una, sino dos. Pero no es lo que parece. Esto es un rallador con contenedor. El placer que me da saber que podemos rallar lo que querramos y que va quedando adentro del bowl. Yo te hago la mímica de todo. A mi juego me llamaron. Que lógicamente después lo podés utilizar con lo que rayes. Como ves, le podemos ir cambiando las tapas para que hagas el corte que vos quieras. Viene con 3 diferentes. Ahora que ya sabes lo que es, ¿no te parece una genialidad? Porque a mí, sí. Así que ya sabes, este rallador mega premium con contenedor está disponible en Mundo Tutti. No solo en nuestra tienda física, sino también en nuestra tienda virtual. ¡Vení por el tuyo!